Բացենք մեր Սուրբ Գրքերը, եթէ ունինք, Երկրորդ թուղթ առ Կորնթացիս, 12-րդ գլխուն առաջին 10 համարները պիտի կարդամ։ Երկրորդ թուղթ առ Կորնթացիս, 12-րդ գլուխ, 1-էն 10։ Հոս շատ կարեւոր պատմութիւն մը կայ անհատի մը, որ հաւատացեալ, Քրիստոսի ծառայ եւ իր անցած դժուարութիւնը եւ մարմնի խայթոցը։ Պարծենալը, կ'ըսէ, իրաւցնէ ինծի անօգուտ է, միայն թէ Տէրոջը տեսիլքներուն եւ յայտնութիւններուն գամ։ Մարդ մը գիտեմ Քրիստոսով, 14 տարի առաջ, եթէ մարմնով էր, չեմ գիտեր, եւ եթէ առանց մարմնի է, չեմ գիտեր, Աստուած գիտէ, որ այնպիսի մէկը յափշտակուեցաւ մինչեւ երրորդ երկինքը։ Ու գիտեմ այնպիսի մարդ մը, դարձեալ կ'ըսէ, Պօղոս առաքեալն է, եթէ մարմնով, եթէ առանց մարմնի, չեմ գիտեր, Աստուած գիտէ, որ դրախտ յափշտակուեցաւ ու լսեց չպատմուելու խօսքեր, զորոնք մարդու արժան չէ խօսիլ։ Ես այսպիսին համար պիտի պարծենամ, բայց իմ անձիս համար պիտի չպարծենամ, հապա միայն տկարութեանս վրայ։ Վասն եթէ պարծենալ ալ ուզեմ, անմիտ պիտի չըլլամ, որովհետեւ շիտակը պիտի զրուցեմ, բայց կը խնայեմ խօսքիս, որ չըլլայ թէ մէկը իմ վրաս աւելի համարում ունենայ, քան որչափ իմ վրաս կը տեսնէ կամ ինձմէ կը լսէ։ Եւ որ չըլլայ թէ ես հպարտանամ խիստ շատ յայտնութիւններու համար, ինծի մարմնի խայթոց մը տրուեցաւ, սատանայի հրեշտակ մը, զիս նեղելու համար, որ չըլլայ թէ հպարտանամ։ Ասոր համար երեք անգամ աղաչեցի Տէրոջը, որ մէկդի ընէ ինձմէ, ու ըսաւ ինծի. «Իմ շնորհքս հերիք է քեզի, վասն իմ զօրութիւնս տկարութեան մէջ կը կատարուի։ Ուստի մեծ յօժարութեամբ աւելի իմ տկարութիւններուս վրայ պիտի պարծենամ, որպէսզի Քրիստոսի զօրութիւնը իմ վրաս հանգչի»։ 10-րդ համարը նայեցէք, սիրելիներ։ Անոր համար, կ'ըսէ առաքեալը, հաւներ եմ ես տկարութիւններու, նախատինքներու, տառապանքներու, հալածանքներու եւ նեղութիւններու Քրիստոսի համար, վասնզի երբ տկարանամ, այն ատեն զօրաւոր եմ։ Ով Տէր, օրհնէ խօսքդ, ինչպէս ալ ամէն մէկուս, ինչ որ հաւատացեալներուս մանաւանդ, Տէր, ինչ քաջալերական խօսքեր կան, ինչ աւետարանական խոստումներ կան իմ կեանքիս մէջ եւ մեր կեանքերու մէջ, ատիկա գործադրուի եւ դուն փառաւորուիս։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Աստուած պատուեց Պօղոս առաքեալը, իրեն տալով շատ յայտնութիւններ եւ տեսիլքներ։ Այս յայտնութիւններէն, տեսիլքներէն առաջ Պօղոս առաքեալ նախ տեսաւ փառաւորեալ Քրիստոսը Դամասկոսի ճամբուն վրայ։ Երբ ինք Տէրոջ հանդիպեցաւ, սիրելիներ, փրկուեցաւ, դարձի եկաւ, ապաշխարեց։ Իրեն ուրիշ շատ տեսիլքներ եւ յայտնութիւններ եղան այս ապաշխարութենէն եւ Տէրոջը առաքեալ դառնալէն ետք։ Հոս այս հատուածը որ կարդացի, հոս Աստուած պատուեց իր ծառան։ Հանդիպեցաւ Դամասկոսի ճամբուն վրայ, երբ կը մտնէր գեղեցիկ դուռէն ներս, հոն յայտնուեցաւ, տեսաւ Պօղոսի մէջ Աստուած, որ Պօղոս, որ եկեղեցին կը հալածէր, որ հաւատացեալներ կը բռնէր եւ անոնք կը չարչարէր, նեղութիւն կու տար, համոզումով կ'ընէր, բայց վերէն Աստուած, Տէր Յիսուս իրեն հանդիպեցաւ, երբ կ'երթար թուղթեր առած, որպէսզի հաւատացեալները չարչարէ, նեղութեան մատնէ, եւ ինք կը հաւատար ատոր, եւ անկեղծութեամբ կ'ընէր, համոզումով կ'ընէր։ Եւ Աստուած ատկէ վերջ իր ծառան երրորդ երկինք տանելով եւ զինք ետ երկինք ղրկելով։ Ասոնք մարդկօրէն չենք կրնար հասկնալ։ Աստուած իր կամքի մէջ իր ծառան երրորդ երկինք տարաւ, եւ պիտի կարդանք քիչ վերջ ինչեր տեսաւ, ինչեր ըրաւ, եւ ետ երկիր եկաւ։ Այս հիանալի փորձառութիւնը, կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, 14 տարի պահեց։ Կրնա՞յ մէկը երկինքը տեսնել եւ ետ երկիր գալ եւ լուռ կենալ եւ բան մը չխօսիլ։ Ասի հաւատացեալներուս, երբ Տէրը որոշ հոգեւոր մեր գործին մէջ, մեր այցելութիւններուն մէջ, մեր վկայութիւններուն մէջ, երբ որ Տէրը մեզ կը գործածէ խոնարհաբար, ես ինծի համար կ'ըսեմ, դուն քեզի համար ըսէ, չըլլայ որ ատիկա մեր վրայ առնելով, կարծես թէ մենք ենք ընողները, հապա Տէրոջ ըսենք, 14 տարի։ Կրնայ ըլլալ որ երկինքը տեսած է, մէկուն բան մը չըսէր, նոյնիսկ իր հաւատակից եղբայր քոյրերուն։ Եւ այն ատեն հարիւրաւորներ իր միջոցաւ կ'ապաշխարէին, եկեղեցիներ հիմնուած են, որ մենք մեր աւետարաններուն մէջ ունինք, եւ այդ բոլորի մէջ պահեց։ Եւ այս փորձառութիւնը երբ որ կ'ունենար, երկինքը տեսած է, Տէրը Դամասկոսի ճամբու մէջ իրեն հանդիպած է, մարդկային կերպով առաքեալ չէ որոշուած, հապա որոշուած է Տէրոջը կողմէն, եւ ինչ ունէր, կարդացինք, մարմնի խայթոց մը ունէր։ Մենք շատ կ'աղօթենք, չէ՞, այսօր ալ աղօթեցինք հիւանդներու համար։ Ամէն մէկս նոյն ձեւով ցաւերէ կ'անցնինք, նեղութիւններէ կ'անցնինք, ամէն շաբաթ սիրելիներ նոր-նոր կը լսենք հիւանդներու մասին, անոնք, որոնք Տէրոջմով ննջեցին, անոնք, որոնք վթարով գացին, այս աշխարհը ձգեցին, շատ բաներ կը լսենք, կը տեսնենք։ Այս մարմնի խայթոցը իրեն հետ էր։ Ուր որ կ'երթար, կը քարոզէր, հոն էր, կը վկայէր, հոն էր։ Բանտերը երթար Քրիստոսի համար վկայելուն համար, հոն էր։ Մեծ կայսրին եւ մեծ դատարաններու առջեւ կ'երթար, որպէսզի դատուի, հոն էր։ Ինչ զգացում է, երբ որ Աստուծոյ կողմէն կանչուած, ես եւ դուն որպէս հաւատացեալ երբեմն, ես ալ, դուն ալ թերեւս փորձութիւնը կ'ունենանք ըսելու, ինչո՞ւ աս ցաւեր միայն ինծի կու գան, ինչո՞ւ ես եմ միայն չարչարուողը, ինչո՞ւ այսպէս, ես Տէրոջը յանձնուած եմ, Տէրոջը կը պատկանիմ, ինչո՞ւ աս բաները կ'ըլլան։ Ինչպէս Պօղոս առաքեալ այսպիսի մեծ փորձառութիւն մը ունենալով հանդերձ, տակաւին խոնարհ մնաց։ Պատասխանը կը տեսնենք իր երկրորդ փորձառութեան մէջ։ Աստուած խոնարհեցուց զինք։ Աստուած գիտէ, սիրելիներ, հաւասարակշռել հաւատացեալներուս կեանքերը, փրկուած, իր արիւնով փրկուած հաւատացեալներուս կեանքերը ինձմէ սկսեալ։ Հաւասարակշռէ։ Եթէ միայն ամէն բան լաւ երթայ, օրհնութիւններ միայն ըլլան, կրնանք հպարտանալ, կրնանք շատ բաներ, որ պէտք է որ ընենք որպէս հաւատացեալներ, նուիրուելու, Տէրոջ համար ծառայելու, Տէրոջ համար աւելի խոնարհութեամբ օրինակ ըլլալու։ Ուրեմն Տէրը իր կամքին մէջ կը թոյլատրէ, կ'արտօնէ, որ մենք ծանրութիւններ ունենանք, բեռներ ունենանք, որոնց տակ կը ճնշուինք, Ասոնք բոլորը, որպէսզի ես եւ դուն, իր արիւնով փրկուած, վերստին ծնած հաւատացեալներս, զինք իրեն մօտենանք, զինքը մօտէն ճանչնանք։ Յոբ, երբ որ այդ բոլոր վիճակներու մէջ կ'անցնէր, հոն էր որ կրցաւ ըսել. «Ականջի լուրով լսած էի քեզ, բայց հիմա աչքերովս կը տեսնեմ»։ Ըսած ատենը կինը նոյնիսկ իրեն. «Ալ անիծէ, վերցուր, ձգէ», չէր կրնար կինը տեսնել, չէր կրնար ինք տանիլ այդ իր բոլոր ցաւերը եւ բոլոր վիճակները, բոլոր իր զաւակներուն կորուստը, ունեցած ամբողջ հարստութիւնը, բոլոր զերոյի գացած։ Ասոնք մարդկային միտքը չի կրնար աւելի տրամաբանել, հասկնալ։ Այդ վիճակի մէջ, երբ որ մէկը կրնայ մօտենալ եւ ըսել, որ ես կ'ուզեմ այս բոլորի մէջ աւելի Տէրը մօտէն ճանչնալ։ Իր երկինք տանելու փորձառութիւնը կրնար ամբողջ իր առաքելութիւնը բոլորովին քանդել։ Ուրեմն Աստուած այդ վիճակի մէջ իր բարութեամբ արտօնեց Սատանան, որ կը նեղէր Պօղոս առաքեալը, որ զինք միայն Քրիստոսի կապէ, իրեն կապէ եւ իրմով ըլլայ։ Սիրելիներ, մարդկային տառապանքները եւ ցաւերը պիտի չկրնանք լուծել այս կեանքի մէջ։ Շատ բաներ երբեմն կը խօսինք, գիտէք։ Մէկը որ սիրելի մը կորսնցուցած է եւ քովը գացած ես, մէկը որ այնպիսի ցաւի մէջ է, չես կրնար մարդկային խօսքերով մխիթարել։ Այդ բոլոր վիճակներու մէջ մենք չենք կրնար մարդկային մեր սահմանափակ մտքով կարենալ ըսել բաներ, որոնք այդ տեսակ վիճակի մէջ են անցնող, ցաւերու մէջ եղող, մահի համը առնող, քու մէկ սիրելիդ գացած է, եւ հոս շատեր կան, գիտեմ, դիւրին չէ։ Պիտի չի կրնանք լուծել մարդկային մեր բոլոր ջանքերով, բայց այդ բոլոր ցաւերու մէջ, այդ բոլոր նեղութիւններու մէջ, երբ որ ես կրնամ Տէրոջը իմ կեանքիս մէջ կատարած յաւիտենական այդ փրկութիւնը, երգերու մէջ քիչ առաջ երգեցինք, սիրեմ պատմել Յիսուսիս մասին, բարեկամս է, ինծի հետ է, չի ձգեր, մեղքերու մէջ ինկած էի, ինքը եկաւ փրկեց ինձ իր շնորհքով։ Ճիշդ երբ որ հոն կու գանք, այդ նեղութիւնները ես ինձ համար կը քարոզեմ, լուտեր, ինծի կը քարոզեմ։ Ես ձեր մէջ ամենէն տկարն եմ, անկեղծօրէն կ'ըսեմ, տարիներու հոգեւոր փորձառութիւնս բան մը չէ, երբ որ ես ամէն վայրկեան դիմագրաւած իմ վիճակներուս եւ նեղութիւններուս մէջ չեմ կրնար անձիս մեռնելով ըսել. «Ով Տէր, իմ մէջս դուն գործէ։ Ես իմ ուժովս, կարողութիւնովս պիտի չի կրնամ դիմադրել եւ ատոնց մէջէն յաղթական ելլալ, քեզի պէտք ունիմ»։ Երբ այդ շնորհքին կու գամ, շնորհքը օգնեց Պօղոս առաքեալին։ Սատանան մարմնի խայթոցով մօտեցաւ իրեն, բայց Աստուած ուրիշ պատգամ ունէր Պօղոսի, ուրիշ պատգամ ունէ ինձ եւ քեզի, ով սիրելի հաւատացեալ։ Քրիստոսի բաւարարութիւն եղող շնորհքին ես եւ դուն այդ խոստումը ունինք, հաւատարիմ մնանք եւ իր փառքին համար ապրինք։ Բայց հարցումը ինձ եւ քեզի կու գայ, սիրելի հաւատացեալ եղբայրս, քոյրս։ Ի՞նչ կ'ընեմ ես եւ դուն, որպէս Քրիստոսի զաւակ, Աստուծոյ զաւակ, երբ նեղութիւններու մէջ եմ, փորձութիւններու մէջէն կ'անցնիմ, երբ դիմագրաւելու ուժս կը պակսի, երբ ամէն նիւթերը իմ վրաս կը ճնշեն, Տէր Յիսուս, Տէր Յիսուս Քրիստոս իշխանն է եւ Տէրն է իմ եւ քու կեանքիդ։ Ամէն մեր վիճակներու մէջ ինքն է, ոչ թէ իմ ուժովս, սիրելիներ, անկեղծ կ'ըսեմ։ Երբ որ վիճակ մը կ'անցնիմ, որ անմիջապէս իրար կ'անցնիմ, կ'ուզեմ իմ մարդկային մտքովս եւ իմ ունեցած փորձառութեամբս թերեւս շտկել եւ ճնշել եւ ատիկա լուծել։ Երբ այն ատեն կրնամ տեսնել Տէր Յիսուս Քրիստոսը որպէս իմ կեանքիս Տէրը, իշխանը, թագաւորը, ամէն բանը, այն ատենը որ գիտեմ որ ատոր մէջ, ոչ թէ իմ մէջս, հապա Տէր Յիսուս Քրիստոսի իր հոգիով իմ մէջս ապրելուն, կրնամ գիտել որ ինքը է յաղթողը։ Յաղթանակը Տէր Յիսուսի է։ Ինքը չի ձգեր որ իմ զաւակները որեւէ մէկ ձեւով, երբ իրեն կը վստահիմ եւ իրեն կը վստահինք, մենք այդ վիճակներուն մէջէն որեւէ մէկ ձեւով իր անուան արատ բերենք։ Տէրը կը պահպանէ զիս, կը պահպանէ քեզ, որպէսզի մենք կարենանք այդ յաղթող Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցաւ կարենանք այդ թշնամիին բոլոր յարձակումներուն դէմ յաղթական ըլլալ։ Երբ մենք իրեն կը վստահինք, վստահութիւն, երբ իրեն հրամաններուն եւ խօսքին կը հետեւինք եւ կը հնազանդինք իր խօսքին, ես եւ դուն երբեք պէտք չունիմ եւ պէտք չունինք վախնալու։ Աստուած կը թոյլատրէ, սիրելիներ, ինչպիսի փորձութիւններ, որ կու գան իմ եւ քու կեանքիդ մէջ։ Եւ այդ կեանքին փոթորիկներու մէջ Յիսուսի կրնամ կատարեալ կերպով դուն եւ ես վստահիլ եւ վստահելով վայելել իր յաւիտենական խոստումները եւ անոնց կատարուիլը իմ եւ քու անցած նեղութիւններուն եւ դժուարութիւններուն պարագայի մէջ։ Կարդացինք. «Իմ շնորհքս հերիք է քեզի, վասն զի իմ զօրութիւնս», կ'ըսէ Աստուած, «տկարութեան մէջ կը կատարուի»։ Այսօր Աստուծոյ շնորհքն է մեր կեանքի բանալին եւ բաւարարութիւն է իմ եւ քու բոլոր վիճակներուն մէջէն որ կ'անցնիմ եւ կ'անցնինք։ Շնորհքը, սիրելիներ, կը շեշտէ ոչ թէ ինչ որ մենք Աստուծոյ կ'ընենք, հապա ինչ որ Աստուած մեզի համար ըրած է։ Նաեւ ոչ թէ միայն իր գործունէութիւնը, գործը մեզի համար, հապա իր ներգործութիւնը։ Երբ ես եւ դուն Տէրոջը զաւակ դարձանք, Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեամբ իմ եւ քու մեղքերդ ներուեցան, ամէն մաքրուեցան եւ մենք նոր ստեղծուած եղանք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, այն ատեն Սուրբ Հոգին իմ եւ քու մէջդ ներգործութիւն հաստատեց եւ իմ եւ քու կեանքիդ մէջ մտաւ։ Հռոմայեցիս 8:20-ի մէջ կ'ըսէ, Փիլիպպեցիս 2:13-ի մէջ կ'ըսէ. «Վասն զի Աստուած է, որ ձեր մէջ կը ներգործէ կամենալը ու ընելը իր հաճութեան համար»։ Աստուած է, որ կը ներգործէ։ Այն վայրկեանին, Տէր Յիսուս, ինծի ալ խնայէ, հաւատացեալ եղբայր քոյրերուս ալ խնայէ։ Այն վայրկեանին, որ կը կարծենք, որ մենք մեր ուժով, մեր տրամաբանութեամբ, մեր մտքով պիտի կրնանք դիմագրաւել, երբ նեղութիւններու եւ դժուարութիւններու մէջ կ'անցնինք, յիշենք, որ մենք ներգործութիւն ունինք Աստուծոյ, Յիսուսով, իր այդ հոգին իմ եւ քու մէջդ կ'ապրի։ Ատիկա մեզի պէտք ըլլայ նէ կը յանդիմանէ, ինչպէս Արտակ եղբայրս աղօթեց, կը համոզէ, կը քաջալերէ։ Այդ հոգին ինչպէս որ կ'ուզէ, ինձ հետ եւ քեզ հետ կը վարուի։ Մենք իրեն կը պատկանինք, ինքն է մեր Տէրը, եւ այդ երբ որ իրեն կը պատկանինք, այն ատեն է որ այդ մեր մէջը ներգործելով, երեք բաներ շնորհքը մեր կեանքերուն մէջ ըրած է։ Առաջինը, ապագային համար ինչ որ պիտի ըլլայ, մենք հիմակուընէ չենք գիտեր, բայց մենք վստահութիւն ունինք Աստուծոյ շնորհքին մեզի համար ապագային ընելիքը։ Երկրորդը, Աստուծոյ շնորհքը անցեալին մեզի համար ըրածը։ Եւ երրորդը, Աստուծոյ շնորհքին այսօր իմ եւ քու կեանք ապրած ատեննիս իր ըրածը։ Աստուծոյ շնորհքի մեզի համար ապագային ընելիքը։ Հռոմայեցիս 8:21-ի մէջ, այն յոյսով, որ ստեղծուածները իրենք ալ ապականութեան ծառայութենէն ազատուելով Աստուծոյ որդիներուն փառաւոր ազատութեան հասնին։ Այսինքն, Քրիստոսով մենք ազատագրուած ենք, Քրիստոսով մենք իրեն կը պատկանինք, եւ մեր ապագայի յոյսը, ինչպէս անցեալ շաբաթ քարոզեցի, շնորհքը, որ փրկուած ենք իրմով, մեր պիտի մեռելներուն յարութիւնը կացնէր։ Առաջին Կորինթացիս 15:51-էն 52-ի մէջ կ'ըսէ, մենք իրմով, մեռելներով իրեն քով պիտի ըլլանք։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 4:17-ի մէջ կ'ըսէ, որ մենք Տէրոջ Քրիստոսով, մենք ալ որ ողջ մնացած ենք, ամպերով իրեն հետ միասին պիտի ըլլանք, իրեն հետ պիտի ըլլանք։ Ասոնք բոլոր շնորհքին ապագայ ընելիքներն են, որ մեզի տրուած այդ խոստումը, սրբութիւնով ապրինք, իր ուզածին պէս ապրինք, մեղքէն հեռու մնալով, իր կամքը կատարելով, իր ներգործութիւնը մեր մէջ ըլլալով, կարենանք այդ ապագայի յոյսով կենալ, որ մենք Տէրոջ հետ միասին պիտի ըլլանք այն ատեն, երբ որ Տէրը մեզ կանչէ։ Շատեր, այս շաբաթ, սիրելիներ, երկու օր առաջ, Հրաչ եղբօր աղջկան աներհայրը, փեսային պապան, Երան եղբայր Պահատուրեան, ինձ հետ գործակից, միասին մեծցած Լիբանանի մէջ, Տէրոջմով ննջեց։ Ատի հիմա ննջեց, բայց օր մը մեռելները, երբ որ Տէրոջմով յարութիւն պիտի առնենք, ամէնս Տէրոջը քով պիտի երթանք։ Աս ապագային շնորհքին ըրածն է։ Շնորհքին մեզի անցեալի ըրածը։ Եփեսացիս 2:1-ի մէջ կ'ըսէ, երբ որ դուք, որ յանցանքներու եւ մեղքերու մէջ մեռած էիք, ինք ձեզ կենդանացուց։ Հաւատացեալը, սիրելիներ, հոգեւորապէս կենդանացած է։ Եւ այդ Եփեսացիս 2:6-րդ համարներուն մէջ, 6-էն մինչեւ 10 կարդամ, շատ կարեւոր են այս համարները։ Մենք փրկուածներս շնորհքով փրկուած ենք, ոչ գործերէն, ոչ այս կամ այդ ձեւով։ Եւ անոր հետ մեզ յարուց, կ'ըսէ, անոր հետ մեզ նստեցուց երկնաւորներուն մէջ Քրիստոսով, որպէսզի գալու դարերուն մէջ ցուցնէ իր շնորհքին գերազանց մեծութիւնը, Քրիստոս Յիսուսով մեզի ցուցուած քաղցրութիւնով։ Վասն զի շնորհքով փրկուած էք դուք հաւատքի միջոցաւ, եւ այս ոչ թէ ձեզմէ է, հապա Աստուծոյ պարգեւն է, ոչ թէ գործերէն, որ մէկը չի պարծի։ 10-րդ համար։ Վասն զի մենք անոր ձեռագործն ենք, Քրիստոս Յիսուսով ստեղծուած, բարի գործերու համար, որոնց Աստուած առաջուընէ պատրաստեց, որպէսզի անոր մէջ քալենք։ Այս խոստումը կայ, Տէրը մեզի հետ է, իր շնորհքով փրկուած ենք, իրեն կը պատկանինք եւ իրեն հետ պիտի ըլլանք յաւիտեանս։ Երրորդը, որ այսօր ես եւ դուն տակաւին կենդանի ենք եւ կեանք ունինք այս աշխարհի մէջ։ Աստուծոյ շնորհքը հիմա, ներկային, իմ եւ քու ամենօրեայի մէջ կը կատարէ իր գործը։ Հռոմայեցիս 5:10-ի մէջ կ'ըսէ առաքեալը. «Վասն զի եթէ մեր թշնամի եղած ատենը Աստուծոյ հետ հաշտուեցանք իր որդւոյն մահովը, որչափ աւելի մեր հաշտուած ատենը պիտի ապրինք անոր կեանքովը»։ Կ'ըսէ մեզի, թէ մենք Յիսուսի յարութեան կեանքով պահուած ենք, պաշտպանուած ենք։ Ուրեմն հիմա մենք Յիսուսով արտաշնորհումը ունինք իշխելու կեանքին միայն Քրիստոսի միջոցաւ, անոր հետ ապրելով եւ անոր շնորհքին միջոցաւ։ Այս 12-րդ գլուխը, որ Երկրորդ Կորինթացիս կարդացի, կը վկայէ, թէ որչափ բաւական է եւ բաւարար է Քրիստոսի շնորհքը։ Հիմա արագ մը նայինք այս Քրիստոսի շնորհքին թանկագին երեսներուն։ Քիչ առաջ կարդացինք, որ Պօղոս առաքեալ երկինք առնուեցաւ, եւ հոտ Տէրոջ ներկայութեան մէջ չէր կրնար նոյնիսկ բացատրել իր տեսածները, ոչ ալ կրնար մարդկային այդ սահմանափակ մարմնով եւ մտքով հասկնալ։ Եւ նայեցանք, որ Աստուած ինչպէս իրեն մարմնի խայթոց մը տուաւ, որ զինք խնայէ բարձրանալէ եւ հպարտանալէ։ Ճիշդ չենք գիտեր ուր էր եւ ինչ էր ցաւը, բայց իր լեզուն կը ցցնէ, որ մարմնական էր, ցաւ կու տար, զինքը վար կը պահէր, կը նուաստացնէր։ Իրեն թոյլատրուած վիճակ մըն էր։ Յարատեւօրէն զինք նեղող վիճակ մըն էր։ Եւ յաջորդաբար, ուրեմն, կը տառապէր։ Հիմա, առաջին բանը, աղօթեց։ Երանի ես եւ դուն, սիրելի հաւատացեալ եղբայրներս եւ քոյրերս, ես ինձ համար կ'ըսեմ, երանի ամէն ատեն այդ աղօթքի հոգիով մնանք։ Անդադար երբ աղօթք կ'ըսէ, ասկէ առաջ ըսած եմ, կ'ըսեմ, եղբայրներ ունէինք, անոնց մէկը իմ հայրս էր, Հռութին հայրն էր, որոնք աւելորդ թերեւս ուսում չունէին, բայց Քրիստոսը ունէին եւ այդ աղօթքը իրենց համար կեանք էր։ Ուրեմն ի՞նչ պիտի ընէ Պօղոս։ Աղօթեց։ Ով Տէր, դուն գիտես, աս վիճակ ունիմ, աս մարմնի խայթոց ունիմ, ցաւ ունիմ, նոյն ատեն ինծի յայտնութիւններ կու տաս, տեսիլքներ կու տաս, զիս կանչած ես գործիդ եւ ինծի ըսած ես, որ դուն ընտիր անօթ մը պիտի ըլլաս իմ ձեռքերուս մէջ, հեթանոսներու մէջ աւետարանը քարոզելու։ Աղօթեց իր պարագային համար եւ իր կացութեան համար։ Սիրտ հատցնող, շփոթեցուցիչ վիճակի մէջ ըրած էր զինք այս մարմնի խայթոցը։ Ինք աղօթեց իր հոգւոյն խորունկէն աղօթեց։ Նայեցէք, չորս բաներ կան, եւ որ ասոր մի քանի անգամ այսօր առտու կը կարդայի, ներսը սենեակն ալ կը կարդայի, հետեւեալ խորհուրդը եկաւ։ Աղօթեց մասնայատուկօրէն։ Ես ալ, դուն ալ գիտեմ, մասնայատուկ աղօթքներ ունինք, որոնք թերեւս տարիներէ ի վեր կ'աղօթենք կոր։ Մեր սէրներուն փրկութեան համար թերեւս։ Ամէն օր կ'աղօթենք։ Ամէն ժամանակ որ միտքերնիս կու գայ կ'աղօթենք։ Մասնայատուկ աղօթքները Տէրոջը կամքի մէջ, իր ժամանակի մէջ անպատասխան պիտի չմնան։ Մանաւանդ, երբ որ կ'աղօթենք մեր ընտանիքի, ընտանեկան պարագաներուն մէջ անապաշխար մեր սիրելի զաւակներուն, քոյրերուն, եղբայրներուն, տիկիններուն, ամուսիններուն կամ բոլորին համար։ Ես երբ որ ասի, ըսի մասնայատուկօրէն ինչի համար կ'աղօթէր ինքը, իր ցաւին համար, չէ՞։ Եւ ատոր պատասխանը կը սպասէր։ Հաւատքով, երբ որ ես եւ դուն կ'աղօթենք մասնայատուկ կերպով, անպատասխան պիտի չմնայ։ Մանաւանդ, երբ ես լսած եմ հաւատացեալ մայրերէ, որոնք նոյնիսկ կ'ըսէին ինծի. «Եթէ նոյնիսկ ես Տէրոջմով ննջելիք ըլլամ, իմ զաւակս կամ զաւակներս, որոնց համար ես աղօթած եմ, երկինք պիտի ըլլան ինծի հետ»։ Մասնայատուկ աղօթքներ ունիս, որ տակաւին չէ պատասխանուած։ Շարունակէ, շարունակեմ։ Չի կենանք։ Մանաւանդ երբ հոգիներու փրկութեան համար է։ Քանի որ խօսքը Տէրը չ'ուզեր, որ մէկը կորսուի, հապա որ ամէն ապաշխարանքի գան։ Այդ մասնայատուկ աղօթքին քիչ վերջ պիտի տեսնէք, որ պատասխան եկաւ Պօղոսին։ Երկրորդ, աղօթեց անձկութեամբ։ Ատեններ եղած է, որ անձկութեամբ կ'աղօթես, եւ Սատանան կրնայ կասկածներ բերել նոյն ատեն, արդեօք ասիկա պիտի ըլլա՞յ, աղօթքը պիտի պատասխանուի՞։ Անկեղծութեամբ կ'աղօթես։ Աղաչեց Տէրոջը։ Երրորդ, աղօթեց կրկնելով, երեք անգամ, աստուածաբանական բաներու մէջ պիտի չմտնամ ասոր մէջ, բայց երեք անգամ աղօթեց։ Ինչո՞ւ մէկ անգամին վերջ չկեցաւ։ Ինչո՞ւ երկրորդը ըրաւ։ Ինչո՞ւ երրորդը ըրաւ։ Այս բոլորին մէջ կը ցցնէ, որ ինք տեղ մը եկած էր, որ այլեւս միայն այդ ներգործող շնորհքին ուժը իր կեանքին մէջ եւ հոգիին, որ իրեն այդ առաքելութիւնը տուած էր, եւ այդ ցաւն ալ հոն էր, ուրեմն աղաչեց կրկնելով։ Աղօթեց վճռականութեամբ եւ նպատակով, որ իրմէ մէկդի դնէ։ Տէրը պատասխանեց իր աղօթքին։ Հիմա ես եւ դուն չենք ուրախանար, երբ որ մէկու մը ապաշխարութեան համար աղօթած ենք եւ մէկէն կը լսենք, որ ատի Ամերիկայի մէջ կրնայ ըլլալ, Թորոնթոյի մէջ կրնայ ըլլալ, Աւստրալիոյ մէջ կրնայ ըլլալ, Լիբանանի մէջ, Կիպրոսի մէջ, ուր որ է, Եւրոպայի մէջ, աղօթած ենք իրենց համար, մէկէն լսենք, որ փառք Տէրոջ, Տէրը այցելեր է, ճիշդ ատանկ Վալանսի մէջ եղաւ։ Աւետարանիչ գործող եղբայրութեան զաւակներէն մէկու մը զաւակ, որ Վալանս էր, եկեղեցի ալ կու գար ամէն կիրակի։ Եւ շատ եղբայրութեան սկզբունքներով այսպէս ապրող մէկն էր, արդեօք միայն դուրսէն։ Օր մը իր հայրը եւ մայրը երկինք գացին, ինքը իր տարեդարձի օրը, երբ վար հաւաքուած են, ինք վեր սենեակ կ'ելլայ եւ հոն ծունկի կու գայ։ Եւ վար կ'իջնայ, կ'ըսէ, որ ես այսօր Տէրոջը յանձնուեցայ, իր զաւակը եղայ։ Իր հայրը եւ մայրը հոն կը ողջագուրուին անշուշտ, եւ այդ եղբայրը ապաշխարելէն ետք լման, մինչեւ այսօր մեր Մանաթա եկեղեցին Վալանսի մէջ, քոյրերու ժողովին իր աւթոյովը քոյրերը կը բերէ, կը տանի եւ Տէրոջ դաշտի մէջ կը գործէ։ Աղօթած էր, ծնողքը երկինք գացին։ Այսօր շատ ծնողքներ կան, ես գիտեմ, որոնք երկինքն են, անոնք իմ մօտիկներս են, Հռութի մօտիկներն են, որոնց ծնողքը երկինքն է։ Այդ աղօթքները անպատասխան պիտի չմնան։ Եթէ հոս աղօթքներ ունիք, սիրելիներ, եւ գիտեմ, որ ձեզմէ շատեր աղօթք ունիք, նախ աղօթքին ետին ապրեցէք այդ կեանքը, որպէսզի Տէրը ձեր կեանքերուն միջոցաւ ձեր աղօթքները իր ժամանակի մէջ պատասխանելով ինք փառաւորուի։ Տէրը պատասխանեց աղօթքը։ Այդ պատասխանը գտնենք 9-րդ համարի մէջ։ Ու ըսաւ ինծի. «Իմ շնորհքս հերիք է քեզի, վասնզի իմ զօրութիւնս տկարութեան մէջ կը կատարուի»։ Ուստի կ'ըսէ, մեծ յօժարութեամբ աւելի իմ տկարութիւնս վրայ պիտի պարծենամ, որպէսզի Քրիստոսի զօրութիւնը իմ վրաս հանգչի։ Ու ըսաւ ինծի, ինչ կատարեալ վիճակ, խօսողը Տէրն է, իր փրկիչը, իր Տէրը, իրեն կեանք տուողը, հոգեւորապէս իրեն վերստին ծննդեան փորձառութիւն տուողը։ Երբ որ Տէրը մեզի բան մը կը խօսի իր խօսքի միջոցաւ, կամ մեր աղօթքներու ժամանակ, երբ որ Տէրը բան մը կ'ըսէ, այսինքն վիճակ մը, որ անցեալէն սկսած է եւ կը շարունակէ ներկային ալ, կը նշանակէ, որ ինչ որ Քրիստոս ըսած է, այնպէս կը կենայ։ Աստուծոյ խօսքը, սիրելիներ, ճշմարտութիւն է, Աստուծոյ խօսքը կեանք է, Աստուծոյ կեանքը հոգի է։ Ինչ որ հոս ինձ եւ քեզի համար ըսուած է, կը մնայ։ Տէրը ինք Պօղոս առաքեալին յստակ աղօթքին պատասխանը յստակ կերպով տուաւ։ Եւ Պօղոս, գիտնալով որ այդ ցաւը դեռ հոն պիտի մնայ, բայց իր շնորհքը հերիք է իրեն, Պօղոս առաքեալ դրական կերպով պատասխանեց Քրիստոսի իմ շնորհքս, Քրիստոսի շնորհքը, այն շնորհք, որ Քրիստոս ինքն է, հերիք է։ Հերիք է կը նշանակուի գրաւուիլ, ունենալ բոլոր վիճակներուս մէջ, վիճակներուդ մէջ, սիրելի հաւատացեալ քոյրս, եղբայրս, որ ատոր մէջ ես եւ դուն բաւարարուած ենք, հերիք է։ Ինք մեզ չի ձգեր։ Ինք մեզի հետ է։ Եւ այն ատեն է, որ սկսաւ զօրաւոր զգալ այդ բաւարարութիւն եղող շնորհքին Քրիստոսի զօրութիւնը իմ եւ քու կեանքիդ մէջ, սիրելի հաւատացեալ քոյրս, եղբայրս։ Անսպառ է, չի վերջանար։ Ինչ որ ըլլայ վիճակս, ինչ որ ըլլայ քու վիճակդ, ինչ ըլլայ մեր պարագաները եւ պարագաներու մէջէն որ կ'անցնինք, իմ զօրութիւնս, ըսաւ 9-րդ համարը, տկարութեանդ մէջ կը կատարուի։ Կը նշանակէ, որ, սիրելիներ, Պօղոս խայթոցին մէջէն Աստուած կ'ուզեմ, ըսաւ Պօղոսին, ես քու կեանքդ կատարելագործել, կատարելութեան հասցնել, հոգեւոր հասունութեան հասցնել։ Երբեմն գիտես որչափ դժուար է տեսնել հաւատացեալներ, որոնք օրը գիտեն, տարին գիտեն, որ Յիսուսի իրենց մեղքերով եկան, Յիսուս իրենց կեանքը փոխեց, իրենց նոր կեանք տուաւ։ Եւ այդ բոլոր տարիներու մէջ տակաւին պէտք եղած ձեւով հոն չեն, ինչ որ Տէրը իրենցմէ կ'ուզէ։ Այդ մարմնի խայթոցի մէջէն Աստուած Պօղոս առաքեալին կատարելագործեց, ուզեց զինք կատարելութեան հասցնել, եւ հոգեւոր հասունութիւնը ցաւերու մէջէն կ'ըլլայ, սիրելիներ, նեղութեան մէջէն կ'ըլլայ։ Շատ պարագաներ կան, սիրելիներ, իմ կեանքիս մէջ, մեր կեանքերուն մէջ։ Երբեմն թեթեւութեամբ կ'առնենք, չէ՞, մահը։ Հոս շատեր կան, որ նոր մահեր ունեցաք։ Ատոր մէջէն մարդկօրէն չեմ կրնար հասկնալ, աւելի Աստուծոյ խօսքին կը մօտենաս, երբ որ սիրելի մը կորսնցուցած ես 18 տարեկան։ Մենք նորէն 20 տարեկան, 37 տարեկան, ասոնք մեր եղբայրներն էին, մեր զաւակներն էին, մեր մօտիկներն էին։ Ճիշդ հոն է, որ, սիրելիներ, այդ վիճակի մէջ Տէրը կը մօտենայ։ Եւ ասոր մէջէն չենք կրնար հասկնալ ինչ ըսել է հոգեւոր հասունութեան կը հասնիս։ Քրիստոսը աւելի մօտէն կը ճանչնաս։ Քանի որ քեզի այնպիսի վիճակի մէջէն կ'անցնես եւ Քրիստոս քեզի հետ է, չի ձգեր առանձին, ուրեմն վիճակներ, նոր յայտնութիւններ կրնաս առնել Աստուծոյ խօսքէն, որ քեզի կը զօրացնէ, քեզի կը քաջալերէ այդ վիճակի մէջէն անցած ատենդ։ Աստուած մեզ հոգեւոր հասունութեան կը հասցնէ, կ'ուզէ հասցնել միայն այն ատեն, երբ որ իր թոյլատրութեամբ ես եւ դուն այս տեսակ վիճակներու մէջէ կ'անցնինք։ Հոս քոյրեր կան, եղբայրներ կան, քոյրեր կան, ամուսին կորսնցուցած են, զաւակ կորսնցուցած են, մօտիկ բարեկամ, ընկեր կորսնցուցած են։ Ո՞վ կը մխիթարէ ասոնք, կը կարծէք։ Ո՞վ կը մխիթարէ։ Հաւատացեալներս փառք ըլլայ, որ Տէրոջմով այդ մխիթարութեան աղբիւր ունինք, որ ինչ վիճակի մէջ ալ գտնուինք, այդ խայթոցը, որ Պօղոսի կեանքի մէջն էր, Տէր իրեն այդ խայթոցի մէջէն կը հասցնէր կատարելութեան եւ լման իրեն վստահելուն։ Ան կ'ուզէ մեզի սորվեցնել, երբ որ խայթոցներ կ'ունենանք մեր մարմնի մէջ, Հոս գիտեմ, որ շատեր կան, որ իրենց ամուսինը, հայրը, զաւակը կորսնցուցած են այս վերջին ամիսներուն։ Եւ հիմա հոս էք։ Աշխարհէն որեւէ մէկ ձեւով, սիրելիներ, չէք կրնար ոչ մխիթարուիլ, ոչ ըլլալ։ Մարդկային միտքը սահմանափակ է, չի կրնար ըմբռնել, չի կրնար ըմբոշխնել, չի կրնար հասկնալ ինչ ըսել է 18 տարեկան աղջիկդ մահանայ, ինչ ըսել է երիտասարդ ամուսինդ մէկ կտոր, հազիւ Արցախէն հոս եկած, մահանայ։ Դժուար է ասոնք, գիտեմ, բայց ուրիշ տեղ մը չունիք։ Միայն Յիսուսի պիտի գաք։ Հոս որ էք հիմա նստած, ուրիշ մխիթարութիւն չկայ ձեզի։ Աստուածային մխիթարութիւնը Սուրբ Հոգւոյն վերէն Տէրը կու տայ։ Մեր շատ ինչուներուն պատասխանը վերէն կու տայ։ Այդ խայթոցին մէջէն Տէրը մեզի իրեն կը մօտեցնէ։ Մեր հոգեւոր շարժումը, մեր հոգեւոր կեանքը, մեր հոգեւոր նպատակը բոլորովին կը փոխուի։ Այս բոլորը միայն Քրիստոսի բաւարար եղող շնորհքով կ'ըլլայ։ Ատոր վրայ Պօղոս գիտցաւ, փառաբանեց, 9-րդ համարը կ'ըսէ. «Ուստի մեծ յօժարութեամբ աւելի իմ տկարութիւններուս վրայ պիտի պարծենամ»։ 10-րդ համարը կը բացատրէ իր գոհացումը եւ կը հասնի իր տկարութիւններուն, նախատինքներուն, տառապանքներուն, հալածանքներուն, նեղութիւններուն, ինչպէս կարելի է այս բոլորին մէջէն անցնող հաւատացեալը միմիայն բաւարարութիւն եղող Քրիստոսի շնորհքի միջոցաւ կրնանք ատիկա ունենալ։ Աստուծոյ շնորհքը հրաշալի է, լաւագոյնն է։ Եթէ հիմա մենք անմխիթար վիճակ ունինք, մարդկային ուժով չենք կրնար ոչ մէկ ձեւով այդ մխիթարութիւն ունենալ։ Միլիարդներ թող տրուի քեզի, միլիոններ թող տրուի քեզի, ամենէն լաւագոյն տուները թող տրուին, ինքնաշարժներ թող տրուին, ոչ մէկ ձեւով չես կրնար մխիթարուիլ, երբ որ սիրելի մը կորսնցուցած ես, եւ եթէ յոյս չունիս, որ զինքը պիտի կրնաս տեսնել։ Հոդ Աստուծոյ շնորհքին պէտք ունինք։ Աստուծոյ շնորհքը բաւարար է, սիրելիներ, ինչ հարցումներ որ իմ եւ քու մտքիդ մէջ կը դառնան հիմա։ Ինչ ինչուներ, ինչու աս եղաւ, ինչու կ'ըլլայ, ինչու կ'ըլլայ։ Պօղոս առաքեալ ամենէն շատ աս հարցումներուն մէջէն կրնար անցնել։ Աստուծոյ կողմէն ընտրուած իր զաւակն է, հարիւրաւորներու փրկութեան միջոց կ'ըլլայ, եկեղեցիներ կը հիմնէ եւ Քրիստոսի համար կը չարչարուի, կը բանտարկուի, կը ծեծուի։ Եւ ինք ուրիշներուն համար կ'աղօթէ, եւ անոնք կը բժշկուին, եւ ինք այդ մարմնի խայթոցով զինք կը նսեմացնէր այդ մարմնի խայթոցը։ Գիտէք, երեւակայէ որ կը վկայէ, կը քարոզէ, այդ վայրկեան ցաւը զինք անհանգիստ կ'ընէր։ Չի կրնար շարունակել իր քարոզը, չի կրնար շարունակել իր վկայութիւնը։ Այդ վիճակի մէջ տակաւին կրնայ ըսել. «Քրիստոսի բաւարարութիւն եղող շնորհքին արժանացայ», եւ այդպէս կեցաւ մինչեւ Տէրոջ քով երթալը։ Մեծ դաս այս հատուածէն, թէ Աստուծոյ շնորհքը, սիրելի հաւատացեալներս, ինձմէ սկսեալ, ամենէն առաջ, հերիք է եւ բաւարար է ամէն իմ անցած եւ քու անցած բոլոր փորձութիւններուն, նեղութիւններուն, ինչ վիճակի մէջ է որ կ'անցնինք։ Չփոխուող վիճակներու մէջ նոյնիսկ, երբեմն մեր կամքէն, կոնտրոլէն դուրս կ'ըլլայ ֆիզիքական տկարութիւն, հիւանդութիւններ, տագնապներ, ամէն վիճակներու մէջէն կ'անցնինք, բայց այսօր պատգամը ինծի եւ քեզի՝ Աստուծոյ շնորհքը հերիք է ինծի, հերիք է քեզի։ Ասիկա մեծ դաս մըն է, որ սորվինք մեր կեանքի բոլոր փորձառութիւններուն մէջ իր շնորհքը, Աստուծոյ շնորհքը, իր սիրոյն եւ իր շնորհքին մէջ ես եւ դու մեր կեանքերը ապահովենք իր ներկայութեան մէջ, մեզի համար կրնայ խոնարհութիւնով մենք կրնանք ըսել, ինչպէս Պօղոս առաքեալ ըսաւ. «Ամէն բանի կարող եմ Քրիստոսով, որ զիս կը զօրացնէ»։ Յարատեւ եւ բաւարար եղող շնորհք։ Երգին բառերը այսպէս կ'ըսէ. «Հիանալի շնորհք, ինչ քաղցր ես դուն, փրկեցիր մէկն ինձ պէս, կորսուած էի, բերիր զիս տուն, կոյր էի, հիմա կը տեսնեմ»։ Տեսակ տեսակ վտանգներէ ապահով միշտ կ'անցնիմ։ Այս կատարողը միայն շնորհքն է։ Շնորհք, մինչեւ տուն հասնիմ։ Իր շնորհքը հերիք է, սիրելիներ, մեզի։ Եւ եթէ Տէր Յիսուսը չունիս, եւ գիտեմ, որ ձեզմէ շատեր այդ ցաւերը կրած էք եւ հիմա հոս էք։ Ամուսին կորսնցուցած, զաւակ կորսնցուցած, եւ եթէ հոս ես, հրաւէրին հնազանդեցար եւ եկար։ Մեր գլուխները խոնարհեցնենք։